Ke qadile ditaba tsa temo ka 2017 ke qala ka dikgoho tsa nama ka morao re be motho ha o tswa sekolong o ile a utlwa lebata la mosebetsi ka baka la ho hloka mosebetsi ke ile ka kgetha temo ebile ke hlokomela hore ke engwe e ka tlisang phetoho bophelong ba ka jwalo ka ha ile mokokotlo. So ke qadile dikgoho tsa nama ho tloha 2017 ho fihlella 2021 moo ke neng ke qala ho hlahisa tapole e jwang. Re qala re le mokgatlo wa Mokgotlong Lesotho Potatoes o hlahang tlasa Lesotho Potatoes re thuswa ke FAO ka tshehetso ya bona kona mo ke ile ka qala ho hlahisa tapole teng re le mokgatlo mme ke a kgola re ile ra qala re hlahisa tapole ne re le batho ba 7 motseng wa Sekokong re hlahisa boholo ba 7 acres ho bolelang hore e mong le mong o na hlahisa 1 acre. So ya ba le dikolobe ke qadile ke a kgola ke na le madinyana a mabedi ebile le dikolobe fela ke rua dikolobe fela ke sena tsebo le dijothollo ke ne ntse ke di hlahisa fela jana ke sena le botataisi ntate. Ya ba 2023 re kopana le LHD ha ntse re le leetong lena la rona la tapole re le motse wa Sekokong re tlile mane mona re le ma 7 re 35 acres ya ditapole mme se re kgona hore re fepe streak ka ditapole tsena ebile se re kgona hore di ya ditrenkeng tse ding tse ntle le Mokgotlong se re kgona ho fepela bo Maseru e le ne le nthong e re sa e kgone le mmaraka wa rona o eketsehile re se re kgona ho fepela di-mine tse hlahang ka streak sa Mokgotlong tse pedi Mothaele le Tshenyo re kgona ho fepela dikompone tsena tse ka mona tsa Phuthiane kaofela ha tsona ra di fepela ka ditapole. Re ipona re hodile haholo tsa lemong tse 5 tse tlang. Ya pele ke a kgola e re boneng re tlo e etsa ke ha re tlo kgona ho etsa nosetso e tlang masimong a rona nakong ya komello ke moo re batlang ho ya teng hore metsi a fihle masimong a rona. E nngwe hape ke hore re ipona re hlahisitse mesebetsi kapa re ekeditse batho ba sentse re sebetsa ka bona ho tloha mona ho ya pele ba le bangatanyana ka hare ho motse wa Sekokong ho bolela hore mesebetsi e tlo eketseha. Re ipona re tlile 35 acres mohlomong re ile 100 acres le ho feta ka ditapole le poone jwale ka ha sentse re entse meralo ya hore masimo a meileng le motse tharo tsena re kopa hore re a lene le batho ba Phuthiane mme sentse re na le moralo o jwalo hore masimo a jwalo batho ba teng ba sentse ba tshediswa re tlotla re tswela pele le bona re a lena. Wa tseba e kgolokgolo e re kgonang hore e be ntse re tswela pele mosebetsing ona wa rona ke tshehetso re nang le yona ho tswa bosupising ba Phuthiane kore ha ona na o se masimo ona hana hore ba tlo fihla ba etshimong ya hao ba fumana bohlaswa ke engwe re susumetsang hore be re hae e engwe re boneng ke tsela eo re boneng le kena la tjhelete ke a kgola kaofela ha rona hona motho a sa rateng tjhelete ha o bona ntho e ka reng e tla o phedisa o manama hona teng ke engwe hampe e entseng hore be ntse re na le lerato la temo kore re a bona hore tjhelete e teng temong ebile e batla re eketse ho feta mona. Nna nkare ho batho ba Mokgotlong le setjhaba sa Mokgotlong ke ba kgothaletsa hore ba ye temong ba tlohelle ho sheba mesebetsi ya pudihadi hobane ke be ra hirwa kaofela empa dijo motho o ja tsatsi le leng le le leng ebile ha ja hararo ka letsatsi ho bolela hore tjhelete e o tlo e thola dijong e ngata ho feta mane mo emetseng hore ha kgwedi fela o tlo kgola tlhahisong ena ya rona ya dijalo re etsa tjhelete haholo ho feta ha o hiruwe. Jwale nka ba kgothaletsa hore ba ikopanya le LHD ba qala ba so qala hobane LHD e sebetsa le batho ba qadileng ba phamise mose ba eme ba qala.